Minis, minis, kual é? Minis, ouvi, kuandu ki N poi kel post di realidadi di Merka ki txeu algen ka ta kre i fla i kabuverdianus na Kabu Verdi mo ki nu ta vive li, N abrajitei nha kabesa nel, ne? Si nhos rapara na manera ki N fala kriolu, N poi nha kabesa na el. Ouvi kel individu di Facebook, ativista sinseru, ta manda un mensajen di kel-li. Nhos escuta mensagem go. Nha boy bo só kel oru txeu ku sa ta pô la e ta fika ignoranti dimás bu ten ki ta para kel kuza bo ta pô un anel na dedu bu pô un fiu na piskos di kada bes bo ta ku pô tantu oru sin nen si bu papia kuza ki bali na facebook ma argen ta djaba ignoranti bo kel kela ki konportamentu kela bo nen badiu di fora ka sta pô kes oru la ago bo la di fogu gaju ki dja fla ma dja bu mora na otu santu pais na mundu bo kuza ki bu kre. Anton, bo, bo, bo si bo ten tudu es kunhisimentu, tudu es susiadadi di sin li, bu debe dja konxeba bu kabesa, bo sabe kumo ki bu ta konporta na redi susial, kumo ki bu ta konporta ku oru na boka, es tipu kuza la. Minis, ago N kre pa nhos fla-m go, através des kumentáriu ki rapás faze li, kuzé ki nhos ta atxa? Kuzé ki oru ten a ver ku kumentáriu ki N faze di vida di Merka? Ka ten nada a ver. Ami li N ta txa, ok, si ten kondisons pa bu kunpra oru pa bu pô moda ami, kunpra bu poi nha brother, é easy. Odja, bu pode bai la na la na broda di Brava ku di Fogu la ki ta bende oru la na mall di Brockton, perguntal kal é oru ki mi, Samuel Puto Brabo, finansia na el. Ba la bu perguntal, el ta flau, nunka. Ok? Anton é nos, presta atenson. Minis, é sin. Ami ka di kes kriolu li na Merka ki ta poi oru mas txeu, nau. Ten un monti nhas tropa ki ten un monti di oru, ta poi oru propi, ki di meu nen bera des ka ta parse. Ma ami nunka N txiga di fla-s asi, oh, oru la bu sta parse ignorante. No! Senpri N gosta, N ta da-s kel mural, yo, yo, N gosta di bu oru, kel di kel-la. Ago, minis na Kabu Verdi, N sta dexa nhos sabe más un kuza, é kel-li ki é realidadi di Merka, di kabuverdianus txeu ki ta vive na Merka. Bu sabe kuzê? Inveja dos otus. Bu sabe pamodi ki senpri mi é vensedor? Nunka N ka ta inveja ningen. É nóis. Bless. Senpri N ta transmiti kel kuza dretu pa sosiedadi, kel realidadi ki ningen ka ta kre sabe. Ok. Bless.